Sehingga membuat bini kita terasa nyaman kayak itu. Nah, lalu batinnya itu terpenuhi. Jangan pian salah artikan nafkah batin tuh hingga beituan. Nang beituan tuh memang nafkah batin itu. Cuma nafkah batin itu diantara pecahannya memberikan perhatian. Itu termasuk nafkah batin. Wajib bagi laki memberikan perhatian lawan bini. Jangan bini nang asal-asalan aja. Diperhatikan kada bisa, kesian bini. Baya di tengah-tengah kada bisa diperhatikan, datanglah laki lain mau WA memperhatikan. Nah, akhirnya nyaman wan laki lain tadi. Lalu menghalalkan segala macam cara. Tahu dehnya jamnya laki tulak begawi, tulak kami nyawan lalakian lain tadi. Akhirnya salingkoh lah. Nah, salingkoh. Naudzubillahi min dzalik. Nah, sudahlah amalannya tahu aja lah. Berapa kali dulu nyampaikan di ceramah nih. Di ceramah di live streaming ini juga. Enong live channelnya ngini ya. Banyak bener ulun membulik-buliki amalan laki aneh. Mun kita khawatir bini kita tuh jatuh selingkuh, ada amalannya supaya kada selingkuh. Satu, diperhatikan tadilah. Nang kedua, digawi, bini tadi digawi. Nah, panang digawi, rambutnya ambil. Rambut di kepala ambil. Disirau, salukut, dibakar rambutnya, pusutakan ke kepalanya ampun kita. Hendak berhubungan badan. Ini menggawinya hendak berhubungan badan. Ambil rambutnya nanti kepala tuh. Entah minta bakorinah atau mau ambil nanti beruboy. Nanti buliritnya besuroi tuh. Ambil, sirau, rambutnya tadi sirau sampai jadi habu. Bila sudah jadi habu pusutakan nena di kepalanya nah. Pusutakan bawa berhubungan badan. Insya Allah jar dalam kitab tuh Pak bila bini kita gawin nang kayak itu seumuran hatinya kada tertarik dengan lalakian lain selama masih ada kita. Jadinya kada mau selingkuh, nya kada beliur wan lakian lain. Nah kayak itu enggawinya tah supaya bini kada selingkuh. Kenapa? Batakon-takon kenapa? Lalakian bang, jar. Supaya lakian kada selingkuh ya pak. Ada lah tambahnya lah. Dede boy. Ada tambahnya kayak apa? Ada boy tambahnya 3. Pertama, mata laki dimanjakan. Apa nang laki ketujuh melihat pian, itu nampian kerjakan, itu nampian pakai. Laki ketujuh melihat pian bila di luar berpakaian seperti wanita hadramaut, pakai seperti itu. Tapi laki kena diranjang ketujuh melihat pian pakaian kayak wanita Hollywood, pakai kayak itu. Itu bagian daripada memanjakan matanya. Yang kedua, parut laki dikanyangakan. Jangan sampai laki kelaparan. Bisa-bisa pian maulah masakan nang maulah laki terngiang-ngiang sehingga ingin cepat pulang. Jadi laki itunya lakas hendak bulik kayak itu nah. Yang ketiga, ini yang paling paten, dalam salawarnya dinyamanakan. Lakian tuh boy, bilanya sudah kanyang nangintunya, nya kada terpikir ndak napa-napa lagi. Makanya jerulun memadahi bibinian, pian itu jangan pamalar lawan nanginto. Apa susahnya? Tinggal mahadang ha. Tawari terus lagi kahyang ta. Sudah sekali dah lagi kahyang ta. Lagi gak sampai inyak kada kau berjalan lagi. Nya ada kau salingkoh juga. Sampai nang lincip lintuhutnya situ. Nah, itu yang paling penting. Nang lalakian nih, nang kebanyakan bila tagawin nang kayak itu, inya di rumah itunya kada kanyang. Makanya dikanyangi lah. Paham na pembuatan? Paham ge? Nah, ge paham, alhamdulillah. Pokoknya bila urusan nang kayak itu tuh puasakan. Ge, ojo kesusu ge. Nah. Jangan terburu-buru ge. Santai kita dulu. Karena bila tuntung tawari pulang. Santai aja menghadapi nang kayak itu. Kada usah terburu-buru. Ini laki digesak. Mau apa? Lah kasinah cepat dituntung aja. Nya mau apa nang kayak itu.
Tuh laki kada nyaman bila kayak itu, berikan senyaman-nyamannya boy. Bila pian nyaman, insya Allah inya kada tapikir hendak macam-macam. Nggih. Nah, ada lakian kawa menggawi itu deh. Pokoknya piannya bila pian hendak menggawi itu bini kada tahu, nang tabarubui rambutnya terkumpulakan, itu nanti sirau. Bila hendak berhubungan sirau, bedolo pamir ke kamar mandi kisahnya. Menyirau nih tuh, pusutakan di kepalanya, buat hal lagi. Ada bacang salingkoh bini. Dah kembali ke pembahasan nih. Layau. Nabi kan mencium jidatnya si ulama itu tadi. Lalu nang seikong nang tamimpinnya tadi menakuni apa amalan pian sampai Nabi itu memberikan cinta khusus kepada pian. Nabi itu khusus banget mencintai lawan nang si ulama si wali itu tadi. Jadi jar ulama itu menjawab amalannya 2 buting aja. 2 buting aja. Diamalkan setiap tuntung sembahyang 5 waktu. Ternyata amalannya sangat mudah. Yaitu membaca 2 ayat terakhir surah At-Taubah 1 kali. Paham pian? 2 ayat terakhir surah At-Taubah. Tahulah? Nih dah tahu. 2 ayat terakhir surah At-Taubah. 2 ayat terakhir itu laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Itu ngarannya 2 ayat terakhir surah At-Taubah. Hafal kada? Hafal kada? Hafal lah. Sekali jam baca itu. Sekali. Lalu disambung dengan sholawat 3 kali. Sigat sholawatnya seperti ini. Sallallahu alaika ya Muhammad. Kalau kita hendak lebih beradab, tambahi sayyidana. Karena ada ya itu harfun nada, harfun nida, maka hukumnya jadi nasab. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Ya sayyidana Muhammad. Hafalkah? Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Berapa kali? 3 kali. Setiap tuntung sembahyang 5 waktu amalkan membaca. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Sallallahu 'alaika ya sayyidana Muhammad. Sallallahu 'alaika ya sayyidana Muhammad. Sallallahu 'alaika ya sayyidana Muhammad. Itu aja amalannya. Siapa kawa istiqomah mengamalkan itu tiap selesai sholat 5 waktu, maka orang tersebut insya Allah akan mendapatkan cinta khusus daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham pian amalannya sudah? Bila hendak dicintai Nabi secara khusus, itu amalannya. Amalakan tiap tuntung sembahyang 5 waktu. Di sisi lain, bacaan itu memiliki fadilat yang lain lagi. Karena ada ulama pernah mengatakan, siapa membaca laqad ja'akum sampai habis itu tadi, imbah maghrib sekali, imbah subuh sekali, maka hari itu orang tersebut kada pacang mati. Bila maghrib tak baca, insya Allah samalaman Israel kada baparak. Subuh tak baca, sasiangan Israel kada wani baparak. Asal tak baca minta. Pokoknya bila baca laqad ja'akum kada mati. Ngatakan tak? Pokoknya bila baca laqad ja'akum berarti kada mati. Ini kada mahala bio lah. Bujuran nenek. Bila subuh ditakdirkan Tuhan lidah kita ini bagarak membaca, itu pertanda hari itu kita belum saatnya mati. Maghrib tadi
Ditakdirkan Tuhan membaca lidah kita nih membaca laqad ja'akum. Itu pertanda malam ini kada pacang mati. Pertanda. Loh guru, berarti mun tak baca itu terus kada pacang mati lah. Iya, kada pacang mati. Lalu kayak apa guru bilanya hendak mati? Kaina bila umur orang tadi sampai diulah Tuhan inya kada ingat membaca. Bila umur orang itu sampai bisa juga inya ingat tapi ilatnya kada kawa lagi membaca. Disitulah Israel berkesempatan untuk mencabut. Paham lah pian? Nah makanya ingat akan pian nama amalakan ini nah. Amun pian masih tak baca aja amalan ini berarti cirinya belum lagi mati. Berarti kaina matinya. Bila pian kada ingat, hati-hati. Mahir membaca nih, istiqomah rutin baca. Pas maghrib tadi kada ingat, hati-hati malam ini bisa diambilinya. Hati-hati. Karena itu tuh istilah bahasa guru kami bahari, sasangga malaikat Israel. Jadi Israel tuh kaina memarake gara-gara dibacakan laqad ja'akum tadi. Cuman kita sadar aja setiap manusia itu pasti mati. Entah pian bedahulu ulun badudi atau ulun badudi pian bedahulu. Terserah aja pilihannya. Nang jelas barataan kita ini pacang mati. Bilanya kena dasar takdir kita mati ini sampai pasti kita tahu kada ingat lagi baca. Atau ingat tapi ilat nih kada kau bergerak baca. Kan panjang bacaannya lumayan loh, baca laqad ja'akum. Akhirnya kita nih pas kada kau membaca, nah aja Israel kesempatan. Akhirnya kada dicabutnya di situ. Nah itu padilat lain. Ada lagi padilat lain boy, nang baca laqad ja'akum itu. Siapa nang kawan nih baca laqad ja'akum tiap tuntung sembahyang tuh 7 kali. Banyak lagi nih nek. 7 kali bulik. Sampai wa rabbul arsyil azim buliki pulang laqad ja'akum sampai wa rabbul arsyil azim buliki pulang sampai 7. Insyaallah orangnya diberi Tuhan rajaki nang gana-ganal. Diberi Tuhan rajaki nang luas-luas. Diberi Tuhan rajaki nang mengalir dengan derasnya. Penting juga kita akhir zaman ini bisa amalan nang kayak itu. Penting. Karena di akhir zaman ini pakir itu berisiko bener. Kada berduit tuh berisiko bener di akhir zaman nih. Orang berduit berisiko. Kada berduit lebih berisiko. Sehingga dikatakan oleh ulama kita al-faqru ra'su kulli bala. Kefakiran itu adalah pimpinannya segala macam musibah. Gara-gara fakir bisa dihina orang. Gara-gara fakir bisa dijelek-jelekkan orang. Gara-gara fakir bisa menghalalkan segala macam cara. Kahahandakan sugih. Bisa tak? Gara-gara fakir tak? Fakir itu artinya merasa kada cukup. Itu fakir. Bila sugih merasa cukup. Itu sugih ngarannya. Walaupun rumahnya buruk aja. Tapi merasa cukup sugih. Amun fakir ini kada cukup. Biar rumahnya mewah. Tapi merasa kada cukup. Itu tak? Maka fakir ini jadi kepalaannya tiap-tiap bala. Maka akibat daripada fakir bisa menghalalkan segala macam cara. Ya bisa menipu orang. Bisa menjual ngaran orang. Ada nampak jual ngaran guru. Guru nan dijualnya minta sumbangan wan orang. Dah gurunya dah tahu. Inya menjual. Dusta. Gara-gara fakir bisa mengangkat tanah orang supaya banyak baulihan. Gara-gara fakir bisa menipu orang. Nang asli, nang KW padahal kan asli. Gara-gara fakir bisa memalsukan ijazah supaya diterima orang begawi. Gara-gara fakir bisa mengorupsi. Gara-gara fakir bisa mencari jalan pintas supaya banyak dapat duit. Kayak itu pang. Gara-gara fakir. Makanya nang nyaman akhir zaman nih berduit. Berduit banyak halal berberkat. Nah itu top itu. Nyaman gitu dah. Dan kita sugih berataan. Sugihnya tuh berberkat. Nang kada mangalihi lawan kita di dunia sampai di akhirat. Mun sugih mangalihi katiadaan. Sugih mangalihi katiadaan. Banyak kayak berduit. Tapi duitnya bermasalah. Ngalih nenek. Biar banyak duit di tangan. Tapi duitnya bermasalah. Bah katiadaan. Nah nyaman tuh duit nang kada bermasalah. Itu nah nyaman. Duit kita ngarannya. Banyak kayak duit di tangan. Tapi ampun orang. Arisan. Pun orang ngarannya. Banyak kayak di tangan. Timbul iman kada kuat arisannya dibuat tajun.
dibawa nang kemana-mana melariakan duit orang, luput, bermasalah jadinya. Kita hendak itu berduit, nang halal, nang berberkat, nang banyak, nang kada lapah dicari, kan komplit bener dah. Bandak diparak seorang pulang, oh my, nyamannya pakai hendak. Pakai hendak itu bila bebuncalak mata ada duit salambak di hadapan, nyaman bener nang kayak itu. Jangan nang kayak wali itulah Sayyid Muhammad Amin Qutbi itu bahari. Bila sidin hendak duit, sidin menggusuk batis saja ke lantai. Nah, gusuk batis ke lantai. Sayyid jurang, kami tahu hutang sekian ribu real. Nah, bapak dengan sidin, nah sidin menggusuk ke lantai. Tumit sidin tak. Balah lantai, keluar duit. Saapanan disambat, saya itu jumlahnya. Jaga kita. Nang kaya Sayyid Muhammad Amin Qutbi untung bener. Hari-hari digidas tanah. Sini balah tanah, situ balah tanah. Pak jurang tanah maka di ahbabul batul ni balahan berataan. Nah, apa tukang gintas datang? Nah, tapi kita kada bisa panang kayak itu leh. Kada bisa, Allah Ta'ala kada memberi ilon kita. Karena memang kada pas kita nih mau diunjuk itu. Nah makanya salah satu amalan supaya para jakian, rajaki nang gana-ganal diunjuk Tuhan, amalkan baca laqad ja'akum sampai habis 7 kali bulik. Insya Allah itu para jakian. Nah jadi kita yang diamalkan tadi laqad ja'akum sekali sampai wa rabbul arsyil azim, tambahi salawat 3 kali. Sigatnya sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Paham aja kah? Bila pian rutin mengamalkan itu, istiqomah mengamalkan itu tadi, tiap tuntung sembahyang 5 waktu, insya Allah Nabi akan mencintai kita secara khusus. Bila sudah dicintai Nabi secara khusus tuh nyaman. Ibarat anak tuh dimanjakan oleh Nabi, diperhatikan oleh Nabi, dijaga oleh Nabi. Bila ada orang napi nawane maano kakanakan diperhatikan nih, langsung turun tangan sidin. Ya nang jurang mangatulahan nih jurang. Bisa katulahan. Karena sidin dicintai oleh Nabi. Lalu ada orang nama ulu-ulu, ada orang nama hina, ada orang mencaci maki, katulahan lawan sidin. Karena orang itu dicintai Nabi secara khusus. Nah makanya kita penting mendapatkan cinta khusus daripada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi yang ulun sampaikan malam ini ada 2 poin. Yang pertama, kalau kita ingin mendapat cinta Nabi secara spesial, perhatikan keturunannya. Yang kedua, amalkan 2 ayat terakhir surah At-Taubah sekali, disambung dengan sholawat Sallallahu Alaihi ya Muhammad 3 kali. Bila pian mengamalkan itu tiap tuntung sembahyang 5 waktu, insya Allah Nabi akan mencintai secara khusus. Inilah yang ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan dan khilaf. Mudah-mudahan semuanya panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, dianugerahkan anak cucu salihin salihat, masuk surga bi ghairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad dan para sahabat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.